oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ te like, nyi like, share like le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu te chaw lehˬ le, YouTube hpawˇ le awˉ lawˉ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve le. สวัสดีค่ะ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ hkawˇ kaˇ feu laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw a ciˉ laˬ na e ve k'oˆ ma. A ma te le k'oˆ k'o le, yehˇ chehˇ ve program awˬ piˍ teˇ maˬ chi mehˍ le, yehˇ maˇ g'a awˬ lawn k'oˆ ve le. A loˬ, hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Kaˇ daꞈ le naˍ le teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ awˬ bon te leh teˇ peuˬ ehˉ k'oˆ la le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ kaꞈ le, nyi hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ bon te leh le teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ngaˬ teˇ chehˇ a ve yoˬ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ leh le. Yaꞈ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ kaꞈ nyi ma maˇ i le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le naˍ. Facebook hpawˇ kaꞈ le teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ suhˍ chi suhˍ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, ชัดเจน ชัดเจนเลยค่ะ ceˇ ขอบคุณนะคะ อ้อมใจ le channel le. Hk'e k'o, Facebook hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ le, Facebook hpawˇ awˬ hkawˇ kaˇ naˍ aˉ kaˇ le naˍ le. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, YouTube hpawˇ, Facebook hpawˇ teˇ peuˬ nyi a nyi shaˍ hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. YouTube hpawˇ tuˉ k'o kaˇ awˬ lawn le, ngaˬ เครื่อง mix เสียง maˇ hpaw ve le, hpaw piˇ a nyi shaˍ le. Kaˇ oˬ laˇ, kaˇ oˬ laˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le. YouTube hpawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ ceˇ, Facebook hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, Facebook hpawˇ le. Teˇ peuˬ htawˇ laˇ mehˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Maˇ kaˇ. Oˬ, maˇ kaˇ ceˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, ไม่ได้ยินเสียง ceˇ, hk'aˬ hk'e te leh เสียง maˇ loꞈ la law vaꞈ le. Output hk'aˬ ve tawˆ e tcuh tuˬ leh tawˆ e ve le. สวัสดีค่ะ kaˇ oˬ le naˍ, kaˇ oˬ le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, maˇ kaˇ k'o kaˇ tuˬ g'a te heꞈ le. Chaw paˇ maˇ kaˇ ceˇ mehˍ le. OK, hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, kaˇ oˬ le naˍ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ. Facebook hpawˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ mehˍ. Input chi teˇ maˬ yeˇ oˬ ve, OK, output chi teˇ maˬ yeˇ a nyi a le, hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, kaˇ oˬ le naˍ. Kaˇ oˬ laˇ, kaˇ oˬ laˇ. YouTube hpawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ ceˇ le, Facebook hpawˇ maˇ kaˇ ve law mehˍ le, Facebook hpawˇ. Maˇ kaˇ ceˇ, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ. Eˬ le, hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, gu a nyi shaˍ ma ve aꞈ cha ve le naˍ le, teˇ peuˬ gu a nyi shaˍ. Facebook hpawˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ, maˇ kaˇ ceˇ le. Program chi hk'aˬ ve aꞈ cha le naˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Kaˇ oˬ le naˍ. Input chi ve aꞈ yeˇ awˬ ve cawˇ a ve ne le. Output. Hello, hello. Kaˇ-oˬ laˇ, kaˇ-oˬ laˇ, awˬ hkawˇ maˇ loꞈ la hkawˇ vaˬ le, le chi ve a le. Awˬ hkawˇ maˇ loꞈ la hkawˇ. ไม่ได้ยินเสียงเลย Teˇ hkui kaꞈ kaˇ laˇ cehˇ kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. Maˇ kaˇ law, ไม่มีเสียงเลย เหตุไฉนถึงไม่มีเสียง Facebook hpawˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ le. Hk'e te tuˬ leh, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve awˬ piˍ teˇ maˬ program pa haˉ cawˬ laˇ ve law le hk'e te leh yehˇ maˇ g'a ve naˉ le. Maˇ kaꞈ hpaw ve k'oˆ ma. Teˇ pawˆ k'awꞈ te nyi shaˍ mehˍ laˇ. Kaˇ-oˬ le naˍ. Hello, hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Maˇ kaˇ le. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ laˇ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'o yaꞈ piˇ-oˬ le, chaw paˇ ve k'awꞈ huˉ a shaˍ le. Awˬ hkawˇ maˇ loꞈ la laˇ lawˬ le, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, ไม่ได้ยินเสียง OK, OK, awˬ bon uiˍ jaˇ, โทรศัพท์ไลฟ์ yoˬ le, maˇ g'a k'o hk'e ceh yoˬ le. OK, ngaˬ chaw paˇ jehˇ a laˇ ve yoˬ. YouTube hpawˇ na k'ai a sheˍ le, teˇ paˉ ไลฟ์สด chehˇ ve jehˇ piˇ a haˍ le. OK, jehˇ piˇ a shaˍ le. Hk'e k'o chaw paˇ ve ceh na le hk'e k'o. OK, maˇ g'a k'o yaꞈ piˇ-oˬ le. OK le, hk'e k'o chaw paˇ YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le, le YouTube hpawˇ le. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ chehˇ k'o, maˇ heˆ teˇ maˬ k'awꞈ ca yuˬ tcuh shaˍ yaˇ. Maˇ heˆ teˇ maˬ ca k'awꞈ yuˬ tcuh shaˍ le, mehˆ k'awꞈ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ leh. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le teˇ peuˬ law laˇ heˆ. Ngaˬ yaˇ-oˬ, maˇ yuˬ laˇ-oˬ, chi ลิ้นชัก hk'aw e k'o, ลิ้นชักที่แม่ทำงานน่ะ maˇ yuˬ laˇ, maˇ ที่เป็นสายอ่ะ สาย cawˬ ve k'o maˇ. Oˇ ve yuˬ laˇ k'e. Chi teˇ maˬ yehˇ g'a le naˍ le, maˇ g'a taˍ le chaw. Caˆ maˇ shuˍ daꞈ law le. Teˇ hkui la heˆ mehˍ le. Facebook hpawˇ teˇ hkui la heˆ le, Facebook hpawˇ, YouTube hpawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ program pa haˉ cawˬ laˇ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˇ chehˇ meuˍ ve program teˇ maˬ chi awˬ yehˇ maˇ g'a laˇ ve le, chi htaꞈ pa taw te maˇ g'a ve naˉ le. Hk'a dehꞈ te paˆ e yuˬ nawˬ ve a. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. อายุ 18 ไม่ถึงต้องฉีดวัคซีนไหมคะ อายุ 12 ปีขึ้นไป juˆ hpehꞈ ve le วัคซีน le. 12 hk'awꞈ hk'oˆ taˆ ve teˇ moˍ juˆ hpehꞈ ve mehˍ le, naˆ tsuhˇ วัคซีน le. Maˇ heˆ k'awꞈ hpoˆ yuˬ laˇ ve a. Hk'aˬ nyi maˬ keu piˇ dawˇ le naˍ yaˇ kaꞈ. A shaꞈ 12 hk'awꞈ hk'oˆ ve le juˆ hpehꞈ ve le. Yaˇ le a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ hk'aw ve teˇ moˍ law k'o le Pfizer le, Pfizer juˆ hpehꞈ ve le. Yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Chaw pawˆ teˇ hk'e te haˍ mehˍ le, teˇ hkui law laˇ sheˍ yaꞈ puiˉ chi a lo lo program chi kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ laˇ ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ k'awꞈ chehˇ te k'o. naˉ, program chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ g'a piˇ a tehꞈ tehꞈ k'o le, yawˇ kaꞈ a hk'e le tehꞈ tehꞈ maˇ yeˇ tcuh laˇ law mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ a leh yuˬ baˬ laˇ law k'oˆ ma le. Le program chi kaꞈ yehˇ chehˇ a ve kaꞈ hpu maˇ keu piˇ a leh yuˬ baˬ laˇ law le. Yuˬ baˬ laˇ leh yehˇ maˇ g'a ve naˉ hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ le program peuˬ laˇ htaˇ teˇ pawˆ le le ngaˬ yehˇ chehˇ mawˬ ve le oˇ ve le yehˇ maˇ g'a ve le. Hk'e te leh a, chi hk'e k'ai ve naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ le, ngaˬ ceh tiˉ k'awꞈ chehˇ a te k'o le saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ a laˇ leh le. Teˇ hkui, teˇ hkui sheˍ mehˍ le a tcuhˉ tanˇ hk'aˇ haˍ le. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ lehˬ piˇ laˆ mehˍ le. K'aˉ jaˇ, te maˇ g'a laˇ leh program pa haˉ cawˬ laˇ leh le yehˇ chehˇ a ve teˇ maˬ le hawˬ piˍ hk'aˇ maˇ g'a yehˇ laˇ leh le. Chi kaꞈ chaw paˆ k'awꞈ la awˬ kaꞈ maˇ hpfuhˆ laˇ le naˍ le teˇ hkui sheˍ. Oˉ k'oˍ hk'e hk'awꞈ k'awꞈ k'ai leh mehˍ le. Hpfuhˆ laˇ law le, maˇ hpfuhˆ laˇ le naˍ dawˇ leh. Teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ yoˬ le, teˇ pawˆ lehˬ le. Nyi hpaw laiˉ suhˍ k'ai ve le teˇ pawˆ teˇ le. โทรศัพท์ nyiˇ maˬ yehˇ leh awˬ piˍ hk'aˇ awˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve le teˇ pawˆ le. Peuˬ laˇ htaˇ te jaw meuˬ aˉ ve a le. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ heꞈ le, te maˇ g'a laˇ leh hk'e k'ai laˇ ve mehˍ le. Program hpu baˬ maˇ piˇ a leh maˇ yehˇ tcuh laˇ oˬ law le. Peuˬ laˇ htaˇ yehˇ chehˇ ve program le. Hpu baˬ maˇ piˇ a k'o shu maˇ yehˇ tcuh laˇ law le. Hk'e kaꞈ te laˇ ve, hk'e awˬ taˇ te laˇ cawˇ le. Hpu baˬ maˇ piˇ a leh maˇ yehˇ tcuh laˇ leh hk'e k'ai laˇ ve le. Oˇ hk'e taˍ ve yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e ceh hpehꞈ kaꞈ oˇ hk'e ceh le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'awꞈ hk'aw laˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ tawˆ la oˬ mehˍ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le. Chaw paˇ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด ve le. Facebook hpawˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, YouTube hpawˇ maˇ hpaw puiˉ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tuˉ k'o hpaw puiˉ a naˉ, teˇ peuˬ jaˇ haꞈ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ a lo lo suꞈ saꞈ teh teh yoˬ. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ maˇ hpehꞈ a laˇ leh hto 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 hto. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ le, kaˇ daꞈ le naˍ. Facebook hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai oˬ le naˍ le, teˇ pawˆ lehˬ le. K'oˆ a nyi mehˍ le, hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ le, awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ maˇ kaˇ oˬ ve yaꞈ puiˉ haˉ. Kaˇ daꞈ laˇ Facebook hpawˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le, Facebook hpawˇ le. Hk'e te leh, โทรศัพท์ taˇ te laˇ mehˍ, ได้ยินแล้วค่ะ ceˇ teˇ g'aˇ kaꞈ โทรศัพท์ taˇ te laˇ mehˍ le, awˬ lawn hkawˇ ve mehˍ le. โทรศัพท์ te laˇ ngaˬ mawˇ tawˆ e k'o nawˬ hui maˇ g'a kaˇ oˬ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ mawˇ tawˆ e k'o nawˬ hui maˇ g'a kaˇ oˬ ve mehˍ le, maˇ g'a kaˇ oˬ ve mehˍ. Hk'e k'o, tawˇ te loꞈ la laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ te loꞈ la laˇ mehˍ le, lawˬ hkawˇ laˇ ve mehˍ le. โอเค ได้ยินแล้วครับ ceˇ kaˇ daꞈ le. Hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le, kaˇ daꞈ awˬ k'o le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, Awˬ lawn peuˬ lehˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi le yaꞈ nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ suh nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Suh nyi k'oˆ ve awˬ vuiˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi 17 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2021 hk'awꞈ, nyi hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh le g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve le chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ ve k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, ngaˬ hui YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, YouTube hpawˇ chi teˇ channel awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh, neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ hkawˇ maˇ heˆ daꞈ laˇ. Maˇ heˆ daꞈ ceˇ le, teˇ peuˬ sheˍ le yaˇ. Oˇ ve teˇ maˬ yuˬ vaꞈ teˇ hk'e k'oˆ piˇ a shaˍ le. Awˬ hkawˇ maˇ heˆ daꞈ law ceˇ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le. A lo, อุปสรรค peh jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le hk'a shuˍ ve naˉ le, liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Lehˬ le awˬ lawn peuˬ te law law k'o, ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na k'ai tuˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ law teˇ law law k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ nyi pun teˇ nyi naˉ le ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve le a naˍ โควิด hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve te leh le, a lo, le nawˬ hui โทรศัพท์ te laˇ k'o ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ ve suˆ tawˆ e ve k'oˆ ma, YouTube hpawˇ, Messenger hpawˇ ngaˬ ve a taˇ te laˇ mehˍ le lawˬ hkawˇ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le, โทรศัพท์ taˇ te laˇ mehˍ le. โทรศัพท์ taˇ te laˇ le maˇ heˆ k'o tawˆ e ve k'oˆ ma nawˬ hui โทรศัพท์ te laˇ k'o le tawˆ e ve mehˍ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o Messenger hpawˇ taˇ te laˬ laˇ heˆ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, taˇ te laˬ laˇ sheˍ mehˍ le. Lawˬ hkawˇ tehꞈ tehꞈ ve le hk'e k'o lawˬ hkawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Taˇ te laˬ laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le laiˉ law yuˬ veu laˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Teˇ geh awˬ g'aˇ เอาโทรศัพท์ลูกมา Heh jaˇ-oˬ ceˇ le, heh jaˇ-oˬ ceˇ, OK le, heh jaˇ-oˬ k'oˆ laˇ k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ k'o lehˬ, aˬ laˬ hk'e kaꞈ maˇ te-o dawˇ ve le hk'e kaꞈ, aˬ moˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ g'a kaˇ la dawˇ leh le laiˉ yaꞈ program yehˇ chehˇ-a ve teˇ maˬ hpu maˇ keu piˇ-a leh maˇ yehˇ tcuh laˇ-oˬ law k'oˆ ma. Hk'e te leh ไลฟ์สด maˇ g'a laˇ ve le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ awˬ teˇ pawˆ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve naˉ โทรศัพท์ le, โทรศัพท์ k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Hk'e k'o kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve laiˉ ceuˬ shuˍ shaˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, lawˬ hkawˇ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ pui teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le teˇ geh na k'ai sheˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ le, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ cawˬ ve awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ a tcuhˉ tcuhˉ cawˬ law le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% taˍ leh le 30% hk'e behˬ huˉ a law le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o lehˬ le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a tcuhˉ tcuhˉ ca cawˬ ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ toˉ k'o a tcuhˉ tcuhˉ cawˬ heꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ loꞈ la k'ai tuˬ ve chaw le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh le g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ le neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ shehˍ ma hk'aˇ suh tawˆ la ve awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Tcuh yehˇ a naˍ maˇ k'oˆ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ le, chi beuꞈ nyi haˉ law k'o kaꞈ le k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ, k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ le a naˍ COVID 19 le, a naˍ COVID 19 le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ le a naˍ g'aˇ hteꞈ laiˉ hpawˇ kaꞈ le a naˍ COVID k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai maˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดเชียงใหม่ law k'o naˉ le yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyu laiˉ จังหวัด hpawˇ law k'o hkehˇ la awˬ lawn le a naˍ COVID kaꞈ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID ve liꞈ sa taˇ hpawˇ teˇ geh k'awꞈ nyi leh le teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ COVID 19 pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o a ciˉ lehˬ yawˇ la ve yoˬ le. Teˇ meunˍ ve awˬ hawˉ yaꞈ la-oˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 17 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID awˬ suhˉ tehꞈ g'a ve awˬ hk'a peu-eˬ le 6524 g'aˇ ceh tiˉ law le. Yaꞈ nyi le hk'e te leh, yaꞈ nyi kaꞈ a naˍ COVID hpehꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ suh ve naˉ le chaw suh ve 56 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˍ COVID hpehꞈ leh le g'a suh k'ai peuˬ ve kaꞈ, awˬ meunˍ g'aˇ awˬ paˇ awˬ niˇ la-oˬ law le. Awˬ meunˍ g'aˇ le, awˬ meunˍ g'aˇ maˇ heˆ, nyiˇ meunˍ g'aˇ, nyiˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ve le. Yaꞈ puiˉ chaw a lo liꞈ sa taˇ teˇ maˬ hpui-a k'o teˇ maˬ k'awꞈ k'ai laˇ ve le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hk'aˇ awˬ mehˉ k'o hk'a dehꞈ maˇ chaˆ ceˇ daꞈ law le. Liꞈ sa taˇ kaꞈ peh jaˇ le, laiˉ yaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yonˍ g'a ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve law k'o naˉ le 2199 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. 2199 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. A naˍ COVID pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve hk'e te leh le, yaꞈ nyi a naˍ COVID pehˉ daꞈ k'ai-a ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nyi ve law k'o, 237,224 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le. Oˇ hk'e ma gaˬ-oˬ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a naˍ COVID chi kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, caˇ laˇ nyi ve law k'o le, nyiˇ laˬ, nyiˇ meunˍ nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ-oˬ ve le, nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ, nyiˇ laˬ sehˉ le, nyiˇ laˬ sehˉ meunˍ le, 7224 g'aˇ hk'e gaˬ-oˬ ve yoˬ le. A naˍ COVID hpehꞈ k'ai ve naˉ le. A lo nyi ma suhˍ shaꞈ jaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ te laˬ laˇ leh le, nyi ma suhˍ shaꞈ leh tawˇ yaw kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ k'ai heˍ laˇ ve mehˍ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ suhˍ shaꞈ ve teˇ hkui teˇ g'aˇ teˇ te loꞈ la laˇ leh le, teˇ hkui awˬ taˇ te laˇ laˇ heˍ leh mehˍ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ le taˇ te a laˇ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o ngaˬ ve โทรศัพท์ hk'a peu-eˬ kaꞈ ไลฟ์สด chehˇ ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ ci ve mehˍ le, ci ve le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ te laˇ heˍ le. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ k'ai peuˬ ve 86 laˬ le, 86 laˬ suhˍ suhˍ meuˍ g'oꞈ hpaˆ hk'e g'a juˆ k'ai awˬ lawn le. Awˬ lawn teˇ g'oꞈ g'a juˆ ve a ciˉ maˇ ve le, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ maˇ la-oˬ, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ g'a juˆ piˇ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. Chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le k'awꞈ nyi shaˍ le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui nyiˇ moˍ pehˬ ve mehˍ le. Teˇ moˍ law k'o ชุดตรวจ ATK k'oˆ ve chi le, chi ve law k'o a naˍ โควิด pehˇ g'a-oˬ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo maˇ shawˍ keu heꞈ ve ceˇ le. Chi ve law k'o le, yaꞈ hk'aˇ naˍ hk'awˇ hk'aw tehˆ g'a ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ le, swab k'oˆ ve naˉ le oˇ ve hpawˇ tehˆ g'a ve, oˇ ve hpawˇ tehˆ g'a ve ceh tiˉ ceˇ mehˍ le shawˍ ve le caˇ laˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ชุดตรวจ ATK law k'o a naˍ โควิด hpehꞈ-oˬ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo maˇ shawˍ keu ve htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve le caˇ laˇ htaꞈ nyi ve law k'o, hk'a peu-eˬ le yaꞈ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˉ le hk'a peu-eˬ le 271 g'aˇ law mehˍ le. Chaw yaꞈ nyi ve caˇ laˇ mehˍ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh le chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ suh ve law mehˍ le. Chaw ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve le a naˍ โควิด hpehꞈ leh shehˆ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ suh law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi a nyi shaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ pawˆ daꞈ law k'o le hk'a peu-eˬ 99 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le, 99 g'aˇ le. Hk'e te leh le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve law k'o le, 23,366 g'aˇ ceˇ le. Chaw hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve aˉ hk'aw g'a k'oꞈ yoˬ ve teˇ moˍ naˉ le, hk'a peu-eˬ 18,294 g'aˇ law le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui le โควิด hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 48,080 g'aˇ law mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve teˇ moˍ le k'awꞈ maˇ taˆ la law le, yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ 99 g'aˇ ceˇ le. Nyiˇ ve teˇ moˍ naˉ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ suhˉ yoˬ ve ห้อง ICU kaꞈ maˇ daw ve htaꞈ pa taw le cuˇ awˬ ศูนย์ประชุม k'oˆ ve le cuˇ hpawˇ le โรงพยาบาลสนาม te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le ICU awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ cawˇ ve naˬ jaˇ ve teˇ moˍ le zaꞈ leh haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti 50 k'oꞈ-e hpaw ve yaꞈ nyi taˍ yehˇ k'ai-oˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi chaw suh ve shehˆ g'aˇ chaw le hk'aˬ hk'e ve le naˍ le teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Chaw suh ve shehˆ g'aˇ aˉ nyi htaˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve le, aˉ nyi htaˇ maˇ jaˇ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve aˉ nyi htaˇ a ciˉ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ suh ve htaꞈ a ciˉ nyi a nyi shaˍ le. Chaw mawˇ lawˬ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve 97 g'aˇ teˇ g'aˇ naˉ le chaw le 97 g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ le. A shaꞈ 89 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve law mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ awˬ to nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ le naˍ leh kuiˬ hk'oˆ zuhꞈ ve chaw hpehꞈ ve law le chaw mawˇ kaꞈ hpehꞈ leh le hk'e te leh yawˇ chaw mawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo a naˍ g'a ve ceˇ le. บ้านธรรมปกรณ์ k'oˆ ve le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw mawˇ chehˇ kuiˬ naˉ le. Hk'e te leh yawˇ awˬ to chaw le Sinovac awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ g'a juˇ-oˬ ve ceˇ, Astra kaꞈ g'a juˇ-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ chaw mawˇ hpehꞈ leh a shaꞈ maˇ awˬ lawn le 89 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ awˬ to hk'aw a naˍ kaꞈ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le suh ve ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ kaꞈ mawˇ jaˇ leh a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, โควิด htaꞈ yuˬ daꞈ maˇ g'a lawˬ le suh ve law mehˍ le. Hk'e te leh teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ le chi kaꞈ a shaꞈ le 84 hk'awꞈ gaˬ ve chaw mawˇ lawˬ le awˬ to hk'aw lo a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ, uˉ nawꞈ nehˆ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ le kuiˬ hk'oˆ zuhꞈ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve le tu maˇ gaˬ-oˬ ve le naˍ ve naˉ. Chi kaꞈ chaw mawˇ lawˬ le cluster บ้านธรรมปกรณ์ le ธรรมปกรณ์ hpawˇ coˇ kaꞈ chaw mawˇ chehˇ kuiˬ awˬ g'a ve ceˇ. Yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ awˬ lawn le awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ Sinovac, nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ Astra le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ g'a leh suh ve le a naˍ kaꞈ le cawˬ maˇ jaˇ leh mawˇ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve naˉ le yawˇ kaꞈ naˍ-oˬ ve naˉ kuiˬ hk'oˆ zuhꞈ ve tu maˇ gaˬ-oˬ ve teˇ moˍ le. Hk'e te leh 99 g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o le suh ve le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ 65 hk'awꞈ le baˬ vaˇ a naˍ, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ, awˬ suhˍ caˆ hk'aw awˬ chu cawˬ ve a naˍ teˇ moˍ law, chi kaꞈ yehˬ k'a hk'aw a naˍ pehˉ g'a veu laˇ ve ceˇ. Chi teˇ g'aˇ lehˬ le naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Covid hpehꞈ leh a naˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw suh sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid hpehꞈ leh suh ve shehˆ g'aˇ le, chaw mawˇ diˇ diˇ law le, nyiˇ g'aˇ law k'o 80 hpaˇ awˬ ve naˉ, teˇ g'aˇ tuˉ k'o 65 hk'awꞈ ceh tiˉ heꞈ le. Nyiˇ g'aˇ law k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ jaw, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ law k'o maˇ g'a juˆ heꞈ ve le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ leh le naˬ kaꞈ naˬ chehˇ a ve, hk'e te leh a naˍ kaꞈ cawˬ ve law k'o, Covid htaꞈ maˇ g'a law mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ le, a naˍ maˇ g'a pehˉ g'a veu laˇ tuˬ. K'awꞈ te leh yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid tehˆ g'a taˍ ve 279 g'aˇ ve chi le hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ, 271 g'aˇ le, 279 g'aˇ maˇ heˆ le yaꞈ nyi le, 271 g'aˇ ve le a naˍ Covid hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ k'o le nyi shaˍ le. Yaˇ ehˉ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti ceˇ สถานรับเลี้ยงเด็ก le หมู่ 9 le, ศาลมหาพล le meh tehˉ hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve htaꞈ pawˇ daꞈ ve law k'o 27 g'aˇ gaˬ ve law le. Hk'e te leh chaw le happy birthday pawehˇ te ve naˉ le, paw ve awˬ nyi pawehˇ te leh le, pehˇ g'a ve law ceˇ. หมู่ 8 ตำบลสันน้ำเม็ง le อำเภอสันทราย nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le บ้านพักโชคดี ceˇ le, mvuhˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh chaw suh kuiˬ หมู่ 2 ตลาดใหญ่ awˬ kaꞈ le chaw suh kuiˬ awˬ laˬ leh a naˍ โควิด k'awꞈ pehˇ g'a ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te aˉ leh le ห้วยจักขะ hk'aˇ awˬ le, ห้วยจักขะ hk'aˇ awˬ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ 13 g'aˇ gaˬ-oˬ law le ห้วยจักขะ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ตลาด mvuhˇ maˬ awˬ kaꞈ le kaꞈ mvuhˇ maˬ awˬ kaꞈ 10 g'aˇ ceˇ. บริษัท นิเซมเสง สาขาฟ้าห้าม kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ. ตลาดแม่โจ้ บราซ่า kaꞈ awˇ g'aˇ le, ตลาดสันป่าคอย kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh โรงงานไม้มะพร้าว ceˇ le, สันกำแพง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le, อำเภอฮอด hpawˇ hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le. หมู่ 2 ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย yehˬ k'a hk'awꞈ pehˇ a ve le chi teˇ moˍ le shehˆ g'aˇ ceˇ. อำเภอหางดง hpawˇ nyiˇ g'aˇ, ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, สันกำแพง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ lehˬ le ceˇ maˬ viˇ 66 g'aˇ le, ceˇ maˬ viˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh ceˇ maˬ ve awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ ve kaꞈ 42 g'aˇ, อำเภอสันทราย awˬ 28 g'aˇ, สันกำแพง hpawˇ 19 g'aˇ, อำเภอหางดง 17 g'aˇ, อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ le 15 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ jaˇ ve อำเภอเมือง le 66 g'aˇ law le, อำเภอสันทราย 28 g'aˇ le, naˍ baꞈ nyiˇ chehˇ a ve naˉ le สันทราย le shu hawˇ maˇ ca chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ 15 g'aˇ naˍ baꞈ ngaˇ chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, oˇ ve te chehˇ awˬ ve le ลอยกระทง pawehˇ kaꞈ te k'ai chehˇ awˬ ve mehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui ca geuˆ e ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi hk'a dehꞈ faꞈ le ลอยกระทง pawehˇ ca geuˆ e ve law k'o kaꞈ le chaw maˇ kuiˬ awˬ lawn k'o โควิด teˇ hpaˍ pehˇ g'a veu laˇ la ve mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e ma le naˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ 39 g'aˇ law le. Hk'e te leh chaw suh ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve caˇ laˇ hk'a suhˍ naˉ le 78 g'aˇ. Hk'e te leh a naˍ pehˇ daꞈ k'ai peuˬ ve 39 g'aˇ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ nyiˇ moˍ pehˍ a ve le teˇ moˍ law k'o, naˍ hk'awˇ hk'aw tehˆ g'a ve 39 g'aˇ leh awˬ ชุดตรวจ ATK awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve awˬ 157 g'aˇ ceˇ. Chi ve teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tehˆ heꞈ ve htaꞈ pa taw, a naˍ โควิด tehˆ g'a ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo maˇ shawˍ keu heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ tehˆ g'a ve lehˬ le, อำเภอแม่สาย hpawˇ 14 g'aˇ ceˇ, ceˇ haiˇ viˇ awˬ 22 g'aˇ le, ceˇ haiˇ viˇ maˇ lawˬ mehˍ le. แม่จ๊าด hpawˇ teˇ g'aˇ le, ceˇ sehˉ hpawˇ teˇ g'aˇ, hk'e te leh เวียงแก่น hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le, ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve awˬ na teˇ taw hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti htaꞈ ceh hto laˇ yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ hk'aˬ ma tehˆ g'a ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ ceh tiˉ hto laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o nyi shaˍ le yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le tehˆ g'a taˍ ve le a naˍ โควิด 19 le. nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a ciˉ maˇ heˆ ve lehˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ yoˬ law le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ le, ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo 39 g'aˇ le, จังหวัดน่าน 10 g'aˇ le, พะเยา hpawˇ hiˉ g'aˇ le, จังหวัดแพร่ hpawˇ suhˍ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ 22 g'aˇ le, ลำปาง kaꞈ 15 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la law le 40 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ k'awˇ g'aˇ law le. Hk'e te leh mvuhˇ จังหวัดตาก hpawˇ k'awꞈ maˇ taˆ la law mehˍ le, 151 g'aˇ ceˇ yaꞈ nyi le. จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo hk'e te leh จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ kaꞈ 15 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ Laˇ hu yaˇ chehˇ a ve awˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˬ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, aˉ meh haˉ ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ le mawˇ g'a hteˆ laˇ peuˬ-oˬ le laiˉ g'aˇ. Nawˬ awˬ hui caˬ hkaꞈ hk'a awˬ chehˇ a ve kaꞈ le teˇ pawˆ awˬ ha htawꞈ leh feu laˇ ve, nawˬ hui mawˇ feu laˇ ve g'a awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ ha htawꞈ leh feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ g'a ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Hui caˬ hkaꞈ hpawˇ le yaꞈ shawˉ mawˇ feu piˇ a ve g'a haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ ha htawꞈ leh feu laˇ ve, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu ga daꞈ ve le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le nawˬ hui htaꞈ mawˇ vuiˬ laˇ g'a ve chi lehˬ le hehˆ paˍ chaw teˇ g'aˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yawˇ hpu 10000 baꞈ taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ le mawˇ vuiˬ leh a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ feu laˇ chehˇ ve le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le nawˬ คริสตจักร le แสงสว่าง k'oˆ ve le nawˬ aˉ pawˇ di hk'a awˬ le venˇ paˍ paˇ hpawˇ kaꞈ yawˇ hui caˬ hk'a teˇ hpaˍ feu laˇ ve le. Caˬ hk'a feu leh le iˉ shiˍ g'uiˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ feu laˇ ve le. Caˬ hk'a law k'o ngaˬ feu haˍ leh le caˬ hk'a ngaˬ k'awꞈ vuiˬ leh hpu ngaˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh naˉ le teˇ pawˆ ci miˉ hteˆ teˇ hpaˍ leh ngaˬ saˍ bawˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ vuiˬ leh le nawˬ hui htaꞈ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ pawˇ di hk'a awˬ ve คริสตจักรแสงสว่าง k'oˆ ve ceuˇ caˬ awˬ yanˇ kaꞈ le caˬ hk'a teˇ hpaˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'awꞈ te leh le, ngaˬ hui ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve le haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve k'oˆ ve le a shaꞈ caˉ ve โครงการ chi teˇ maˬ kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le loˍ chehˇ ve chaw le meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve, baꞈ maˇ cawˬ ve a naˬ โควิด g'a hpfuhˇ leh g'a kaꞈ tuˬ leh k'ai maˇ gaˬ ve chaw le, cawˬ ve law k'o le awˬ meh bvuhꞈ laˇ le ngaˬ hui ve เพจ Htaiˇ Laˇ hu yaˇ Messenger hpawˇ le awˬ meh haꞈ ve g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve chaw awˬ meh le, hk'e te leh le chehˇ kuiˬ awˬ ti le hk'a dehꞈ g'a feu laˇ mehˍ le chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ le, peuˬ aˉ leh kaꞈ le เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a feu laˇ ve le เบอร์โทรศัพท์ maˇ keu laˇ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi shu mawˇ maˇ ca suˍ la law k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ เบอร์โทรศัพท์ hk'a dehꞈ feu laˇ le chi teˇ hkui mawˇ vuiˬ teh awˬ ve hteˆ maˇ peuˬ heꞈ leh maˇ g'a feu laˇ heꞈ le vaiˉ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ hteˆ leh haꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ na la oˬ le naˬ ve kaꞈ le hkehˇ la oˬ le chi teˇ hkui law k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ daꞈ la oˬ. Saꞈ caˬ hkaˇ bon law k'o maˇ chehˇ a ve le yaꞈ puiˉ le nawˬ meuˇ faˇ awˬ haˉ k'ai a ve le nawˬ hpawˇ taˆ e a ve le. Yaꞈ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ oˇ ve g'a awˬ hehˉ le naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร chaw le a naˬ โควิด maˇ hpehꞈ htaˇ law k'o hk'e ma ma taˇ dawˬ mehˍ le. A naˬ โควิด maˇ hpehꞈ law k'o, uˉ k'oˍ naˬ haw naˬ tsuhˆ naˬ ve ceh law k'o teˇ pawˆ ve nyiˇ suhˍ le teˇ nyi ve sehˆ pawˆ awˬ ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e ceh teˇ dawˬ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve cawˬ le g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi le. Hk'e te leh le a naˬ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ maˇ shawˉ meuˇ leh le g'a kaꞈ to chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le dawˬ faˍ gaˇ ve law k'o le teˇ pawˆ ve ngaˇ suhˍ hkawꞈ suhˍ dawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o teˇ nyi ve sehˆ pawˆ dawˬ hpehꞈ ve leuˉ leh kaꞈ a naˬ โควิด hpehꞈ ve tehꞈ shaˍ laˇ taˍ hpehꞈ geh heꞈ htaˇ law k'o haˆ haˆ dawˬ keu piˇ a le. Teˇ pawˆ ve hkawꞈ suhˍ le teˇ nyi ve sehˆ pawˆ dawˬ hpehꞈ ve le chaw suhˆ geu naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e taw taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˬ k'oˆ ve mehˍ le. Dawˬ maw jaˇ k'o maˇ daꞈ le a ma naˆ tsuhˇ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a dawˬ ve le. Hk'e k'o chi โควิด haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ hteˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ a naˬ โควิด neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ la geh heꞈ htaˇ le naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร chi haˆ g'a dawˬ ve law k'o, awˬ pfuhˇ ma chi maˇ maˇ e ve ceˇ. Yawˇ k'ai ve naˉ le โควิด awˬ pfuhˇ ma le hk'e k'o neˇ hui maˇ naˬ jaˇ ve, oˇ hk'e k'ai ve le gaˬ la g'a ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ vuiˬ k'ai k'o le, dawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ na cehˬ maˇ na g'a ve law k'o, na laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le a naˬ โควิด hk'aˇ hk'aw gaˬ la leh le, ca vuiˬ caˇ e maˇ gaˬ ve k'ai maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ liꞈ haˉ bvuhꞈ a laˇ le awˬ meh leh awˬ liˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti leh เบอร์โทรศัพท์ hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ teˇ pawˆ tiˉ flash hpawˇ te leh feu laˇ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw law k'o kaꞈ le, teˇ peuˬ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ yaꞈ sheh htaˇ hoꞈ caꞈ hkaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ 20 g'aˇ tuˉ k'o, yaꞈ shawˉ nawˬ hui mawˇ feu laˇ ve g'a awˬ meh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ ha kaꞈ htawꞈ leh feu laˇ lawˬ le. Hk'e k'o ha lehˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui g'a kaˇ ve hoꞈ caꞈ hkaꞈ hk'aˆ kaꞈ hk'aˆ huˆ ve ceˇ, awˬ baˬ ve awˬ hk'aw maˇ loꞈ e tcuh le, awˬ hk'aw ve awˬ baˬ maˇ tawˆ la tcuh le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, โควิด hpehꞈ leh a ciˉ naˬ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ g'a haꞈ shaˉ chehˇ kaꞈ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ haˆ na e la piˇ mehˍ le. A naˬ โควิด maˇ g'a pehˉ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ hpawˇ law k'o kaꞈ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, yehˬ miˉ htawˆ leh, yehˬ miˉ htawˆ leh, โควิด pehˉ daꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti awˬ lawn k'o le, yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'a gaˬ โควิด ca tehˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh le, hk'e te leh, naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ juˆ ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, yehˬ miˉ htawˆ leh awˬ meh caˇ laˇ ca g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ kuiˬ awˬ ti g'aˇ hteꞈ hpaw leh g'aˇ hteꞈ juˆ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ le, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, suhˉ yoˬ mehˆ hk'aw miꞈ hpawˇ kaꞈ sha g'uˇ 10 naˍ riˍ taˍ leh le, mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ le, hpaw a leh naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ laˇ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Suhˉ yoˬ โรงพยาบาล mehˆ hk'aw miꞈ le. Hk'e k'o shawˉ teˇ suhˉ kaꞈ teˇ suhˉ k'awꞈ juˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le. Hk'e k'o cawˇ Central Airport hpawˇ kaꞈ juˆ laˇ chehˇ aw le. โรงพยาบาล mehˆ leh deꞈ kaꞈ 19 nyi hk'a gaˬ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. โรงพยาบาล ประสาท hpawˇ kaꞈ le te leh cawˇ suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpiˇ hpawˇ kaꞈ juˆ chehˇ ve le. Baꞈ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ le, haˆ ca juˆ laˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui baꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ aw ceˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca juˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ law a ve le. Chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˆ tsuhˇ vaˇ si 100 เปอร์เซ็นต์ juˆ biˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ. Hk'e k'o 12 ha pa law k'o le, a naˬ โควิด ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yuˬ daꞈ g'aˇ tuˬ dawˇ law a ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ, hk'e k'o mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ dawˇ law a ve chaw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ na yuˬ leh maˇ g'a te piˇ ve law k'o le, daꞈ la maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve htaꞈ le hk'a dehꞈ na yuˬ leh le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ maˇ dawˬ le. Chi teˇ hkui dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ laiˉ hk'aˆ k'ai oˬ, nuˇ awˬ hoˉ e paˍ hawˇ hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a veu oˬ ceˇ le. Hk'e k'o nawˉ hpaˇ awˬ kaꞈ le tehˆ g'a ve chi teˇ hkui tuˉ k'o jehˇ la awˬ lawn le, 20 g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ faˍ ve taˇ te le. A naˬ โควิด chi awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ k'ai puiˉ ve mehˍ le. Chaw k'ai gaˬ kuiˬ awˬ yawˇ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve g'aw shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ YouTube hpawˇ kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve maˇ lawˬ le. Ngaˬ ceuˬ tiˉ leh yaꞈ puiˉ chaw a lo hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ma yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ laˇ ve le. A lo YouTube hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ 554 g'aˇ gaˬ la law mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ awˬ to hoˉ e paˍ hawˇ chehˇ ve ngaˬ a naˬ hkiˉ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ ve le. Naˍ liˇ liꞈ mehˆ chi kaꞈ k'awꞈ mehˆ k'oˆ ma teˇ hk'e tawˆ a k'o le. Suˍ viˉ caꞈ uiˍ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ awˬ to hoˉ e paˍ hawˇ chehˇ a ve ngaˬ k'ai maˇ gaˬ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ ceˇ le. K'ai maˇ gaˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve law k'o le, k'oˆ feu a laˇ mehˍ le, feu taˇ a laˇ le. Awˬ to maˇ laˬ kaꞈ mawˇ feu kuiˬ hpawˇ caˉ daꞈ leh feu taˇ a laˇ, feu taˇ a laˇ le. อำเภอแม่ฟ้าหลวง ไม่ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ แต่ได้ฉีดซิโนแวค ceˇ. Meh faˍ luˉ a le awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ chaw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, Sinovac leh Astra juˆ piˇ ve kaꞈ teˇ yanˇ le. Peuˬ a leh nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ law k'o le, Astra juˆ leh Pfizer juˆ ve ceˇ le. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ kaꞈ toˉ k'o maˇ shuˍ daꞈ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le maˇ ca juˆ la ve law k'o, shu naˆ tsuhˇ yuˬ hk'awꞈ e ve ceˇ mehˍ le. ห้วยป่าห้อม hpawˇ le, ขอรับด้วยครับ ceˇ, อยู่บ้านห้วยป่าห้อม ceˇ le g'a kaꞈ to a ve ceˇ. Awˬ meh feu laˇ le, awˬ meh le chehˇ kuiˬ awˬ ti le, เบอร์โทรศัพท์ feu laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve เพจ Haiˉ Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo feu laˇ le. A meuꞈ ngaˬ mawˇ feu taˇ laˇ le, ngaˬ na g'a jaˇ le kaꞈ to a ve chaw, chaw le ca vuiˬ caˇ maˇ gaˬ, hpu cawˬ kaꞈ k'awꞈ tawˆ e maˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o, k'oˆ a laˇ mehˍ le feu a laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hui caˬ hkaꞈ hpawˇ kaꞈ g'a feu piˇ a oˬ le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tcuhˉ tcuhˉ pehˍ caˇ daꞈ k'ai a le. Laiˉ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve le. Yaꞈ nyi meh ehˉ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ, chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ caꞈ jawꞈ chehˇ ve ceˇ le. Suhˉ pawˍ caꞈ jawꞈ kuiˬ awˬ di ce te tcuh laˇ ve ceˇ le, nuˇ hpawˇ do k'oˆ leh le. Facebook maˇ kaˇ, YouTube hpawˇ kaˇ, yaꞈ sheh htaˇ le ngaˬ program OBS yehˇ a nyi ve chaw, maiˍ maˇ loꞈ e laˇ k'oˆ ma hk'ai te naˍ maˇ suh le. A loˬ, oˉ k'oˍ naˍ jaˇ yaꞈ puiˉ รายการ caꞈ ve awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh g'a k'o oˇ hk'e te laˇ ve le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ ceˇ le, le YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ ceˇ le. Kaˇ daꞈ mehˍ YouTube hpawˇ ceˇ, สู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ได้ยินชัดเจนแล้วค่ะ ceˇ. Aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˇ ceh k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ ve k'awꞈ g'aw shaˍ le, YouTube hpawˇ g'aw poˬ law le, Facebook hpawˇ ve k'awꞈ g'aw shaˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ jaˇ feu laˇ hpehꞈ aw laˇ. Hpehꞈ aw le, chi teˇ hkui nyiˇ chi hteˆ hpaˆ leuˉ a heꞈ le. Heuˆ gaˇ ve chaw haˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Peuˬ a laˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ ca k'awꞈ yuˬ le, ngaˬ kaꞈ kawˆ jaˇ le. Hkawꞈ yehˬ k'a cawˬ ceˇ, kaꞈ to a ve le k'oˆ a laˇ mehˍ le, feu a laˇ le. Awˬ meh hteˇ yuˬ feu a laˇ le, feu a laˇ mehˍ. Hteˇ yuˬ feu a laˇ le, e le Messenger hpawˇ le ngaˬ ve page, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ feu a laˇ le. Law na chehˇ a ve ceˇ le. A lo, nawˉ hpaˇ hpawˇ hkeh la-oˬ ceˇ mehˍ le, ha lehˬ ve yoˬ le, nawˉ hpaˇ hpawˇ kaꞈ hkeh la-oˬ ceˇ le. Maˇ maˇ k'oˆ kaꞈ teˇ kaꞈ chi maiˉ chi maiˉ pehˍ caˇ daꞈ k'ai ve le. Nawˉ hpaˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ ci miˉ htiˇ g'aˇ uiˍ leh ngaˇ shaˍ bawˇ g'awˬ leh nawˉ hpaˇ awˬ pui aˉ piˇ-oˬ ve le. Suhˉ nyi htaˇ taˆ e aˉ-oˬ ve le, nawˉ hpaˇ awˬ kaꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ ha htawꞈ leh feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. G'a kaˇ chehˇ-aw ceˇ le, mehˍ ehˉ hpawˇ โควิด cawˬ laˇ cawˬ ve teˇ kaꞈ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui maˇ maˇ ve k'o le ngaˬ maˇ g'aw laˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ g'aw laˇ ve le. โควิด hpehꞈ jaˇ peuˬ k'o nyi ma shuꞈ shaꞈ ve a tcuhˉ, โควิด hpehꞈ jaw peuˬ k'o nyi ma shuꞈ shaꞈ ve a tcuhˉ hehˇ la ve htaꞈ shuˍ a le saˍ laꞈ ma ceˇ. โควิด hpehꞈ aˉ ve chaw chaw le, 3 ha pa taˍ leh 6 ha pa chaw awˬ g'aˇ daꞈ ve ceˇ. Awˬ pfuhˇ ma awˬ kaˍ awˬ nyu ve maˇ heˆ k'o awˬ piˍ teˇ maˬ law k'o le maˇ k'awꞈ pehˇ g'a-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le, chi teˇ hkui awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ aˉ ve maˇ hpehꞈ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ g'aˇ daꞈ ve chaw 3 ha pa leh 6 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ daꞈ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o 8 ha pa hk'a gaˬ le awˬ g'aˇ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. โควิด hpehꞈ aˉ ve chaw le, hpehꞈ aˉ leh tu la gaˬ-oˬ ve chaw mehˍ le, maˇ naˍ jaˇ ve teˇ moˍ aꞈ k'oˆ ve le. Kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le, na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma awˬ lawn hto laˇ ve na chehˇ a ve ceˇ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, mehˆ meuˇ nawˬ chaw kaꞈ caꞈ jawꞈ chehˇ ve ceˇ. Hoꞈ raˍ buˆ chaw lehˬ naˆ tsuhˇ vaccine juˆ peuˬ ceˇ, daꞈ jaˇ le. Naˆ tsuhˇ vaccine Pfizer, Pfizer le, Pfizer chi teˇ hkui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ ve teˇ moˍ aꞈ juˆ piˇ chehˇ ve le. Hk'e te leh Pfizer law k'o nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le, chi teˇ hkui Astra juˆ a ve teˇ moˍ nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o Pfizer k'awꞈ piˇ ve ceˇ. Chi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw ceh mehˍ le, awˬ kaˍ awˬ nyu ve sa taˇ tuˉ k'o maˇ shiˍ mehˍ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw ceh ve mehˍ le. Yoˬ le, chi teˇ hkui โควิด hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hpehꞈ leh g'a kaꞈ to a ve teˇ moˍ le. Awˬ meh leh le ที่อยู่ leh เบอร์โทรศัพท์ feu laˇ le, mawˇ feu laˇ tuˬ cawˬ heꞈ le, chi teˇ hkui le k'oˆ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ to maˇ la gaˬ la k'o kaꞈ le mawˇ g'awˬ shuˍ la paˍ htaꞈ tcuh leh feu laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. K'oˆ a laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, na g'a jaˇ le โควิด hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o le hpu cawˬ kaꞈ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ e maˇ gaˬ le. Tawˆ e maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw na g'a ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ hpehꞈ jaw leh naˉ le, na g'a jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve Laˇ hu yaˇ ve le fan page Facebook hpawˇ awˬ meh bvuhꞈ keu a laˇ le. Hk'e k'o feu laˇ le, chi teˇ hkui mawˇ cawˬ heꞈ le maˇ hteuꞈ peuˬ heꞈ ve ceh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ chehˇ a leh le. Hk'e k'o ฟ้าทะลายโจร law k'o a tcuhˉ cawˬ heꞈ le, 20 hteˆ hpaˆ hk'e cawˬ heꞈ hehˉ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ haˆ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Ngaˬ maˇ ca k'awꞈ yuˬ ve mehˍ, teˇ pawˆ ngaˬ kaꞈ kawˆ jaˇ โควิด a le. Kawˆ jaˇ, hpehꞈ jaw ve chaw teˇ hpaˍ laˇ oˬ ve naˉ le. Kawˆ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ nawˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ leh le, g'a faˍ k'o nyi ma awˬ g'aˇ tcuhˉ cawˬ k'oˆ laˇ leh le, ngaˬ kaꞈ kawˆ kaꞈ kawˆ leh yeunˇ hkanˍ leh k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'oˆ le naˍ, le kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ, Hk'a dehꞈ g'aw maˇ g'a le hk'e k'oˆ le naˍ, แฟนไปไหน ceˇ ngaˬ lawˇ pfuhˍ meuˇ faˉ awˬ k'ai a ve le, nuˇ hpawˇ awˬ k'ai a ve mehˍ le hk'e k'o, chaw hawˉ k'awꞈ k'oˆ a ve, อยากได้เหมือนพี่ ติดตามมานานแล้ว ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ช่วยแอดเฟซนี้ขึ้นหน่อยค่ะ Awˬ hk'e k'oˆ gaˇ le naˍ le. Yuˬ laˇ. Eˬ le, te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve page htaꞈ กดติดตาม laˇ k'o mawˬ ve le awˬ yanˇ caw caw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve htuˉ te ve chaw teˇ hpaˍ le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mawˇ feu laˇ le. Vaˇ viˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ kaˆ la oˬ mehˍ ceˇ le, hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ ehˉ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ 500 g'aˇ hpaˆ le, aˬ laˬ hk'e 600 g'aˇ le. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ le 1300 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ mui a leh naꞈ uˉ te maˍ laˇ chehˇ ve le. Aˬ meuˍ teˇ keu program hk'a dehꞈ k'awꞈ seˆ hk'aˇ leh shawˉ peuˬ haˉ law k'o le daꞈ daꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ kaꞈ k'awꞈ hoˆ ve le. Ok.